Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Updates dina aise. War against drugs. Aji last video te bi etu hi dina aise. Hoile bi etu sob jaga te, Konyak jaga te etia etu la kam bishi chuli ase. Dikhi na bishi khushi pa bi janai di ase. Enika hi chuli jaise koile toh moikhan ke bhal din ahibo koina hope kuri ase. Moikhan bosti ekta ase, sob manu para jani na thaka Myanmar border, bishi manu visit kure tourist la place ekta ase. Etu jaga te aji combine checking jaise koi ase. Combine checking ja toh, like, chor kura la manu ula karne etu para shuru hoi kena, etu dawai kha manu hi chor kure bishi jaga te, etu toh apni khan bi jani ase. Etu karne takhan pura etu ke khetai kena check kurina ja time te dawai khan bishi paise. At the same time, tate poisa khan bi takhan bishi dhuri kena, Longwa Student Union nohole council khan aro yate NGOs khan kiman ase collaborate kurina, cooperate kuri kena, takhan ekelogte dhuri kena etu dikhai dia, janai di ase. Aro Longwa jaga te apni khan pongjise koile, etu khan intoxicants khan loi kena aise koile toh apni khan karne bia din ekta ahibo de koina etu janai di ase. Anyway, takhan kinika kotha kuri jai ase, takhan video bona clip moi ke pathai na ase, etu karne apni khan ke pongjai di ase, aro moi assist kuri di ase, Hornbill TV te bi assist kuri di ase. So Hornbill TV te bi, news channel te bi etu la video toh pura ahibole ase. Etu karne hushiar thakibi, dawai kha manu khan rukhibole try kuribi, bia din naha agete enika situation etia Konyak area te completely power di ase. Etu karne toh student union khan hobi, NGOs khan hobi, fully exercise hobole ase. Etu karne moikhan sob manu etu ke aware kurina thakile bhal ase de koina first etu janai di ase. Anyway, first of all, takhan la video, takhan kina kotha kurise, kina dhurise, kiman dhurise, poisa kiman olabo parise, manu kun ase, etu la story janibo karne toh takhan la real video first te moi etu dikhai dibo. Sabi guys, etu toh, etu spoon ase de, etu company la ase koise toh, etia phota ena loise koile etu 100 la ase koise de, etu 100 la ase, aro chutu dikhi ase, etu toh 50 la ase koise. Tate ena phota loise koile, etu ke 50 dina kine koise de, aro ekta, etu sabi, etu eman chutu dikhi ase, toh etu toh 500 la ase koise. Sabi. Acha, to etia village council chairman para ki koise, etu ami khan sob bi huni ase koina hope kuri ase. To etia ami khan laga Longwa Student Union laga president ase, to tai ke aro ekta hudibo. Sir, etu ami khan etu dhuri ase, to etia manu duijon pai na ase, taijon bi kun ase, aro etu bhal para jani ase na nai, aro etu asol to kote para ahise na, etu supply to kote para ahi ase, etu ami etia kobole paribo na nai, jani ase na nai? Acha, thank you. Etia man, etate jua kali midnight te dhurise, around 10:30 PM nohole 11 enaka dhurise niki rati jua kali man dhora tu etu sunflower koi etu drugs. Etu tu man tate Longwa te etu factory thaka nohoi. Hoile ba etu tu bisi bhag Burma to Myanmar para ahe. To etu dhora to jua kali man etu dhora, etu kun para tai khan ke dise, etu naam bi di na ase. Etu jua kali man etu dhora, drugs dhora, drugs bikabole dia manu to tate Khanmui bosti laga Amu Musa koi. Tai para dia to jua kali dia tai tu ni ase. Hoile bi Longwa te tai para dia to supply kura to bishi ase, kunuba huni ase. Hoile bi evidence to jua kali hi paise. Etu to Khanmui bosti laga Musa Amu tai laga ase koina etu jani paise moi. To sir, etia koa nisina amni khan etu dhura to ketia aro kina kina kurina dhurise, kote dhurise? Thank you. Ami etu dhura laga kahani moi ekta, ek duita moi koi dibo. Etu drugs karne moi khan hodai fight kore. Etia bi Longwa, yate Longwa maiki mota, Longwa Village Council, Longwa Student Union, Longwa Village Guard, Longwa laga KNSK office bearer, etia bi moi khan sob yate attend kuri kena ase. Etu moi khan etu check kura tu, etu dhura tu ja kali date 8 Sunday rati te 11 baji, 11:30 eneka te moi khan eneka dhurise. Etu dhura tu ja kali moi khan joint meeting, Longwa Student Union, Longwa Village Council, Longwa Village Guard, aro Longwa laga KNSK moi khan sob joint meeting ja kali thakise. Moi khan hodai check kuri kena ahise, check kura tu dhuri kena ahise hodai din. Hoile bi ja kali moi khan joint meeting kara kuri kena joint meeting loa toh Pursong ama khan sob jane, sob hune, sob manu pra huni kena ase. Tizit te ki incident ulaise, aman pra sob jane. Itu incident piche te drugs kha khan, nohole bi drugs bikri kura khan pra, business khan pra advantage lobo, Pursong laga Tizit laga incident te. Itu karne aman toh itu drugs kha khan pra aro bikri kura khan pra advantage lobole nadibo. Longwa organization, Longwa leaders, Longwa public, public pra support kuri kena itu toh hatai dibo lage, dababo lage, drugs toh khitai dibo lage. War toh itia pra kara kuri kena jabo lage koi kena moi khan joint meeting ja kali thakise, thaki kena sam te rati te checking biraise, checking birai kena cash 80,500 rupees cash recover kurise. Aro yate sunflower paise. Itu logote tai khan contacts khan ki phone itu khan sob seize kurise. Hoi kena yate duijon manu itya dhuri kena ase. Itu eneka ja kali moi khan eneka dhurise. To itya sob manu bi, Konyak, Naga, sob manu bi Pursong laga, Tizit laga incident piche te drugs bikri kura khan, nohole kha khan pra advantage lobole nadibo lage. Itu te step loi kena, Pursong laga incident te step loi kena, Konyak, Naga, sob bi time di kena, khara kuri kena, sob manu support di kena, drugs to Konyak Naga area pra khitabo lage, hatabo lage koi kena, Longwa moi khan, maiki mota sob Longwa public pra cooperate kuri kena, Longwa leaders, organization sob bi khara kuri kena checking shuru kuri ase. Itia pra Longwa te drugs bikri kura khan ahibole nalage, kinibole manu ahibole nalage, yate drugs business kuribole aro khabole naribo lage koi kena moi khan sob bi public pra support di kena khara kuri ase. Thank you. Acha, to etia village council chairman pra ki koise, etu ami khan sob bi huni ase koina hope kuri ase. To etia ami khan laga Longwa Students Union laga president ase, to tai ke aro ekta hudibo. Sir, etu ami khan etu dhuri ase, to etia manu duijon pai na ase, tai jun bi kon ase, aro etu bhal bhal jani ase na nai, aro etu asol to kote pra ahise na, etu supply to kote pra ahi ase, etu ami etia kobole paribo na nai, jani ase na nai? Acha, thank you. Etia man tate jua kali midnight te dhurise, around 10:30 PM nohole 11 eneka dhurise niki rati jua kali man dhora to etu sunflower koi etu drugs. Etu to man tate Longwa te to factory thaka nohoi. Leba etu to bisi bhag Burma to Myanmar pra ahe. To etu dhora to jua kali man etu dhora, etu kun pra tai khan ke dise, etu naam bi di na ase. Etu jua kali man etu dhora, drugs dhora, drugs bikabole dia manu to tate Khanmoi bosti laga Amu Musa koi. Tai pra dia to jua kali dia tai tu ni ase. Hoile bi Longwa te tai pra dia to supply kura to bishi ase, kono man huni ase. Hoile bi evidence to jua kali hi paise. Etu to Khanmoi bosti laga Musa, Amu, tai laga ase koina etu jani paise moi. Acha, etia ki koise, bhal bhal hunise koina hope kuri ase. To, Pursong din ami khan sob pra huna nishina, Tizit area laga Students Union action chairman ke, etu laga drugs laga opor te kotha koa time te, etu bika manu pra, etu khai thaka manu khan pra, tai khan change kuribole try kura time te, jaga develop kuri dibole try kura time te, aro bhal hobole nimite change kuribole try kura time te, ekta leader ke morai dise na. To aro etia bi ami khan la bosti te aro duty ena kuri ase. To aro hudibo ki, sir ke aro hudibo ki, apni khan duty to kina kuri ase, aro etia pra, etia bi ena dhurise, aro etia pra kinika laga step te kinika duty te kurina jabole ase. Aro apni khan ekla pra, etia ami khan sob bi jani ase ki ami khan Longwa to hoile duita countries laga border ase. To border thaki na India phale pra bi bia ahe, Burma phale pra bi bia ahe, bia ahe, bia bishi ami khan control kuribo napara ekta ase. To apni khan, ami khan bosti bhitor laga, ami khan pra hi, apni khan ekla pra etu control kuribole to pari ase na nai apni khan? Acha. To tate man Longwa bosti organization kiman ase, khali Longwa Students Union ekla nohoi, Longwa Students Union, tate NGOs aro council, Longwa general public kiman ase, ami khan hutai tate drugs to hoile Longwa pra supply kura ase koina sob pra jani ase. Tate Konyak area te, nohole entire eta Nagaland state te bi to besibhag to Longwa pra supply kura hi to drugs ase. Etu kobo mon ja to man, Kile ami khan to Longwa to border te bohi ase. Indo Myanmar border te moikhan to Burma aru India majot te moikhan boha karne ami khan hodai moikhan duty kuri, hodai moikhan control kuri. Hoile bi etu to ami khan ekla para control kuribo napara ekta ase. Kile tate eastern phale para aha to hoile direct ekta check gate eneka te check kura nohoi. Rasta kisam ase, Ching para bera rasta. Etu hoa karne drugs to tate Longwa te etia bi bishi ase. Hoile bi eneka evidence pabole bishi tan ase etu khan to. Etu hoa karne etia moi kobo mon ja to Longwa student union, Longwa public ami khan para hodai duty kuri, hodai ami khan control kuri. Hoile ami khan ekla para etu to control kuribo napara ekta ase. Etu karne administration para aro NGOs high level para bi ami khan cooperation di na Longwa laga khali tate Longwa te drugs kiman ase, etu para Longwa busti ekla biya kuri dia nohoi. Eta entire Mon district, whole Nagaland to tate para supply kura drugs para biya kuri ase. Pusung Tizit te ki incidents hunise ami khan. Etu khan sob to ifale para aha drugs nimite hi to tate manu morai dia eneka la incidents log paise. Etu karne Longwa te ami khan hodai checking kurile ami khan ekla para cover up kuribo napare. Etu karne tate organization kiman ase, administration para bi Longwa Students Union ke, Longwa busti, Longwa sob ami khan te ami khan cooperation dile hi to etu kam to paribo de koina ami khan bi para tak fight kuri ase, hoile bi ami khan ekla para to cover kuribo napare koina moi iman koi di ase. Etia apni khan etu video sai kena sob buji na thakibo koina hope kuri ase. Moi aji etu la video ke ekta add kuri dibole mon ase. One point, moi khan koina huni kena aise ki British laga time te Konyak manu khan toh bishi intelligent ekta ase, nohole mother looting bonai na dikha time te tahan la dimag toh alag ase, enai thakise koile toh moi khan opor te jabo koina kahani philai kena etia moi khan English para mata opium, opium philai kena shuru hoise koi. Etu ke full hoi kena moi khan bishi down etia backward categories te moi khan nami ase. Hoile bi aji brother ekta la life jai di ase. Etia drugs against te, opium la against te, no intoxicants laga against te fight kurina aha time te student union body ekta aha toh dangor wave ekta aro stepping stone nishina hoi jabole hope kuri ase. Etu karne sob jaga te alert te bohi ase student union khan aro council khan hobi. Dusra jaga te bi exercise kura contact moi pai ase. Etu karne alag alag jaga Konyak thaka manu khan aro Longwa nishina, Tizit nishina, Naginimora nishina alag alag border place ase. Arunachal te, Assam te hobi alag alag te border thaka jaga manu khan etu jaga te para tak strict kurise koile toh moikhan karne bishi bhal hobo. Aro Longwa Student Union khan initiative loi kena, council khan initiative loi kena etu kam kuri dia toh bishi bhal ekta ase. Aro Longwa te bishi manu ahi ase. Etu karne moi la family members khan kunuba visit kurina thakibo, visit kurina ahi ase. Etu karne apni khan ke bi awareness di ase. Public khan te para tak etu share kuri dibi. Dawai sawai loi kena, nohole nahua cheez kha lua loi kena aise koile toh, manu osor te sorom khaise koile toh, manu osor te mar khaise koile toh, tate pongji na jail te jaise koile toh, tui karne bishi biya din nohoi. Etu karne toh, etu nohoa age te hushiar kurina thakibi, bhal din ahibo karne moikhan sob manu pray kuribo, aro student khan kiman student union khan alag alag NGOs khan te bi support kuri di ase, aro etu kura dikhi na moikhan appreciate kuri ase koina. Through this very short clip, apni khan ke etu highlight kuri di ase. Konyak area te enika situation etia chuli ase. Para tak aware kuribi, dawai kha manu khan rukhibole try kuribi. Moi koi kena ase, rehab center Tizit te koise koile, Tekang village te rehab center ekta ase. Mon town te bi rehab center ekta ase koina huni ase. Dusra bi thaki na thakibo, bisari na etu jaga te jabi, rukhibo para nai koile. Dimapur Kohima te bi bishi rehab center ase. Dawai kha manu khan etu bisari kena apni niche bhal hobole try kuribi. Apni bhal hoise, family bhal hobo, society bhal hobo, khandan bhal hobo, aru colony manu bhal hobo, manu ke diktar nidibo. Moikhan de bhal din ekta, actual moikhan la Konyak laga khun mangso, moikhan laga dimag bhal thaka din te ahibo. British khan para harai dia la din tu aji moikhan recover kuribo paribo koina moi through this very short video moi la views apni khan ke share kuri di ase. Next update, etia bi rasta te ase, apni khan dikhi ase, yate super ase, Kohima la bus te moi uthi na jai ase, Mon town te kile jai ase, moi kam ekta karne jai ase, etu bi video karne, moikhan karne important message ekta punjabole jai ase. Etia nakoi thakibo, video ke update kuri thakibo. Stay tuned by like, subscribe and share for more updates, and may God bless you all. Bye guys.